Der Erbunkel, zwetti Variante von Lina Sommer. Lieber Unkel, guter Unkel, Unkelche, wie geht der's dann? Soll ich dir e Werschtel brote? Willst du Eier in de Pann? Kumm, do setz dich in dein Sessel, mach der's nochher recht kommod. Was macht dann dein Rheumatismus? Hoscht doch sunscht kä Lascht un Not? Willst vielleicht die Zeitung lese? Bischt en los, dein Hexeschuss? Willst du net e Peifche raache? Wart, ich hol en Fidibus. Deetscht du dann net zu uns ziehe? Meenscht, was wär des halt so schä, un wie deete mer uns freie, all minanner, groß un klä. Weescht, mir machen uns Gedanke, ob du ach recht gut versorgt, ob dei zittrig aldi Bawett ördentlich fer dich kocht un sorgt. Un de Unkel in seim Sessel putzt sei Brill un denkt un lacht: Wann die wissten, dass ich alles hab em Waisehaus vermacht.